Talofa lava mai lau Samoa Entertainment TV mai Apia, ae o tatou atumua o lenei aso, usi mai e le faafofoga. E le o avatua se tali aloaia a le Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa, Lio Papali'i Taeuma Sipaʻu, e tali atu ai i le tusi a le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le tusi o lo o fesiligia ai Lio i sona finagalo i le faagafua ai o nofoa o faipule ia Tuuu Anasii o le itumalo o Siumu ma Ale Vena o le itumalo o Faleata 4. Peitai o le tusi lena a Tuilaepa ua afua ai ona faalauiloa faalauaitele mai e le Fofoga Fetalai lona finagalo. E i ai lona faaeteetega i le maaleale o le faagafua ai o nofoa o ia itumalo ona o tulaga aiatatau faale-faavae a sui usufono e tusa ai ma le Vaega 47 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ma ua ia manatu ai e tuuina atu i le Fono a le Palemene lata mai, le aso 20 o Tesema mo se faaiuga talafeagai o lea mataupu. Pei ona tatou uluai lipotia le tali mai a le Fofoga Fetalai i le mataupu lea, e le o faamavae mai faipule o Faleata ma Siumu i le Palemene, ae o le vaega faaupufai sa i ai, le HRPP. E oo mai nei e ui o lo o faasala taitai o le HRPP mo le 2 tausaga mai le Palemene, ae o lo o mausali pea lava lona taitaiina o le HRPP, po o le itu o agaia le faigamalo a le FAS. O ona finagalo faaalia, o tauala mai i ana fonotaga faale-vaiaso ma ofisa faasalalau. E 3 isi masina lea o le a toe nofo ai le tamaitai o Pekiga Feagiai Tauvao i Samoa e faatali le taimi o lona faamasinoga, ina ua valaau ai le aso le faamasinoga faaitumalo lea mataupu i le 10 i le taeao e le i oo atu i le faamasinoga ma faatalitali ai i le taimi lava e taunuu atu ai. Peitai, e valaau ane ua tusa o le 12 i le aoauli i luma o lana afioga a Lalatoa Rosella Papalii. A o faatalitali le tamaitai o Feagiai na saunoa Judge Lalatoa o le a lē talanoaina le talosaga mo le tuua o Samoa. Peitai, e 3 aso lea ua tuu i ai le mataupu lenei i le tausaga fou, i le aso 22 i le aso 24 o Mati, ma ua fautuaina foi le itutagi e tapena atu a latou molimau. O le itutagi o lo o tulai ai le afioga a Leinafo Taimalelagi Strickland, ae o le itu tetee o lo o tulai ai le susuga Faimalo Matumua Matthew Lemi Sio. O le mataupu lea o lo o tagi ai le failautusi a le FAS i le lafo o ni upu faalumaluma e lē o lo o molia faasaga i le Malo ma taitai o le FAS. I le isi mataupu toe tuliloa i le Faamasinoga Maualuga i le aso, e 14 masina o le faasalaga 3 tausaga o le alii Daryl Afualo, lea ua tuuina atu i ai e Justice Tuala Warren i le aso. E 3 tausaga na amata mai ai le fuafuaga po o le faatatauina o le faasalaga, toese ai ia le 6 masina le sala na fai i le nuu, toese le isi 6 masina i ona itu lelei ma lana tautua, ma le 2 masina na taofia ai lalo o le vaaiga a leoleo. Peitai, o taimi o ona moliaga faamaonia e pei o le 3 masina ma le 9 masina e tuli faatasi ma totoe ai le 14 masina e nofo fale puipui ai. O lana talosaga apili faasaga i le faaiuga a le faamasinoga o taua i luga, ua fautuaina lana loia ia faila atu i le ala e masani ai, ma ua avatu ai nei le susuga a Daryl i le falepuipui mo le 14 masina ma talitali ai lana talosaga apili lea ua toe amata faaulu ai e lana loia i le aso. Ua talosaga ai nei le Ofisa o Leoleo mo se faatanaga e alu ai se savali filemu i le taulaga mo le tapuaiga o le taaloga a le Manu Samoa ma le Toa Samoa i le faaiuga o le vaiaso nei. Lea sa tatou tilotilo i le faatinoina o le tapuaiga o le faaaogaina o taavale, a ia ua fai ai solo i luga o le, o le aualatele. Seiavagana ua talia le pemita Enoka, a talosaga le pemita mo le solo lea e fia faia, a i luga o le o le main beach road, a Enoka. A talia la le pemita, a ia ona faatino lea o le solo lea e faatino e. Ae tatau foi la ia i latou o e na talosagaina le pemita ma ma fuafuaina le solo, ona faamanatu lelei ia i latou o le a auai le solo, a vaega uma e tusa ma le Tulafono Enoka. A ia o vaega la nei, afai o lea ua fuafua lau taavale e alu le solo, e lē faatagaina lau taavale ona pule lava le tagata ia i le vaega o lau taavale e tu pe saofai ai. A o le solitulafono o le mea lena. E lē faatagaina foi lau taavale e soona faaee ia, ia pu pe faaiii ona pau, mea uma faapena. E lē faatagaina foi ona i ai pe matauina ni pu a faaopoopo po o ni mea faaopoopo i taavale a tagata ia o atu i solo ia. E oo i ni, ni leo o ni laau foi e soona faaleo tetele. Soli tulafono uma mea na. A pau lava le mea, fai lau taavale, a faapea o le a faaaoga ai fua a le tatou Malo, fai lelei le mea e faatu ai. Manatua o le fua, o le fua o le tagavai a le atunuu. E le tatau foi ona faia i se tulaga e ono faalumaluma ai le atunuu i le faaaogaina o lana, o lana tagavai. O lona uiga e tatau ona faatu lelei ia ma ia mautinoa o lo o saogalemu foi le fua o le, o le, leaga o le tagavai o le tutoatasi o Samoa. Ia, o le tulaga la lena, e le faatagaina lava ona pule lava oe i le faiga e fai ai lau taavale pe a faapea o le agai mai le solo. E oo foi la i le faiga o lau taavale i luga o le aualatele, e le faatagaina ona pule lava oe po o fea le itu o le aualatele e agai i ai lau taavale. A faatino foi le solo lenei, e i lalo lava o le vaavaaiga a alii ma tamaitai leoleo. O lona uiga a solitulafono loa, e mafai ona aveese mai oe i le taimi lena. Fai le moliaga e faasagai atu. E le faatagaina ni taavale e le pasiaina. E le faatagaina ni avetaavale e leai ni laisene. E le o le taimi lea e te oso mai totonu i le mea e maua ai oe. E le i taua maia e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Leiataua Samuel Uafa-Masaga po o ai na talosaga, peitai, na ona faapea mai o se solo a taavale a le aufaitaavale i le atunuu ae le i avea i ai se tali mautū, ae o le a maua se latou fonotaga ma i latou i le Aso Tofi o le vaiaso nei. Mai lava le Ofisa o Leoleo i le mataupu o tamaiti aoga lea na fetaua'i ai, ua uma ona oo atu le Pulega o le Matagaluega o Leoleo i le Kolisi o Leififi ma le Kolisi o St Joseph. Sa maua se feiloaiga ma faiaoga ae o matua mo le tausisia o le tausiga o le filemu ae o faiaoga i le latou foi ia pitolaau mo le faaitiitia o le femisaai. Le mataupu lava lea ua molia ai nei e leoleo le tama iā Vaa Brown o Toamua i lona faaoo manua i ni tamaiti aoga se toalua. Na ave i le falemai mo togafitiga ma toe tetea i tua. Ua tatala ai i tua le tama iā Vaa e faatali i le valaauga i le faamasinoga i le aso 6 o le masina fou o Tesema. Peitai e valu alii aoga na aafia i lea fetauaiga e aofia ai le toalima o St Joseph, toatasi le Malua Fou ma le toalua o Leififi. O le Aso Gafua na maua ai e leoleo ni tama aoga o faaaupegaina i maa na avatu i totonu, fai suesuega ma toe tatala i tua. E lua masina atoatoa lava lea o lo o totoe taunuu le isi meli lau pasese po o le vaa o tafafao mai ai turisi i Samoa. Peitai o se tatou faatalanoaga ma le Faatonusili o le Ofisa Vaa a le Samoa Global Shipping lea na gafa ma le aumaia o meli lau pasese e lua talu ai nei, na matauina ai e le Afioga a Fiona Willie e le o taitai ona lava sapalai o fualaau faisua ma fualaau suamalie i lo tatou atunuu mo vaa nei. Ia o le tele lava la o isi vaa foi i tausaga foi ua mavae, ia o le vaega lava lea e taumafai tulei, ona ia tele ai se tupe maua a le tatou atunuu ma le au fai faitoaga. Ia ou te talitonu foi o isi vaa o lo o lumanai, ia o le mea lava lea e tasi. O lo o taumafai lava e uunai atu le vaega lea ina ia omai vaa ma faatau foi fua o tatou faaeleeleaga. Pau lava lona vaega e ono tau feto'i ai ia le faatauanau atu i vaa i vaega nei e fai, ona e le o lava le sapalai i tatou maketi. Ia ua tatou vaai foi la i ai i faatauga nei i isi vaa ua uma atu, e le o maua le quantity e manaomia mai e le vaa. E na o ni nai mea e tatau ona tali ai ia le manao o vaa, ia a o le tele o le manaoga o le vaa e le o mafai ona sapalai e le tatou maketi. O le aso 31 o Tesema e taunuu ai le isi vaa e tapena atu i ai le aufaifaatoaga i lena aso mo tupe maua. Lau Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.